Buen día, ingeniero. Recibo un cordial saludo de parte de quien le habla, el estudiante Bosques Solórzano Robert Eduardo. Bueno, le voy a narrar la bibliografía del general Eloy Alfaro. Bueno, la vida de Eloy Alfaro. En su legado a la posteridad, una vida de 70 años, nace en Montecristi. El 25 de junio del 1842 muere en Quito el 28 de enero del 1912. Una vida dedicada a pensar la libertad, a luchar por la libertad de su pueblo. Desde su niñez asume el liderazgo y el compromiso, con inteligencia y voluntad. A sus 13 años, en el 1855, encabeza un grupo de jóvenes rebeldes contra el jefe político de Montecristi. Su padre lo lleva a Lima, Perú, e indica un periplo por varios países, fortaleciendo sus ideas liberales. De regreso a su ciudad el 25 de junio del 1864, tenía 22 años con sus cholos montoneros de Colorado, Montecristi. Comienza su lucha libertaria y por primera vez se escucha: ¡Viva Alfaro, carajo! El águila roja, como lo llaman sus partidarios. Inicia una larga lucha de 31 años, durante los cuales van construyendo su proyecto político para consolidar la nación y transformar el Estado ecuatoriano. Son años de derrotas, de persecución y de destierros. Son años de perseverancia. El 5 de mayo del 1895, en Chone, lo proclaman jefe del Estado ecuatoriano. Un mes después del 5 de junio, triunfa en Guayaquil la revolución alfarista. Sus enemigos lo llaman viejo luchador, general de las derrotas. Indio Alfaro tiene 53 años. En su primer mensaje como jefe supremo de la República, el 24 de julio del 1895, proclama su pensamiento y compromiso: voy a cambiar los tiranos que os engañan y oprimen. Estad seguros de que os devolverá vuestras libertades y trabajaré sin descanso por vuestro bien. Las creencias del pueblo y todos los derechos legítimos serán respetados, y por quien ha emprendido en la obra de levantar la República por medio de estas grandes virtudes sociales: la tolerancia y la justicia.